Dumisa uThixo ngomlomo wami. Inhliziyo yami yakucinga izinto zikaThixo wami. Masiqaleni lenkonzo ngokuba sivume kunye kumaculo ethu iculo 265. Bongani Inkosi yezulu. Kunamhla sibona ukukhanya kwecawa. Imini kaThixo imini enkulu. Imini likhame ebantwini. Ngemini engcwele kwindawo ngendawo. Abantu benkosi bahlanganisene. Ngomoya kaThixo, umoya kaBawo. Besenza inkonzo bevuya kunene. Hymn number 265.